No i mamy o tyle ciekawe zestawienie, że obaj zawodnicy już doświadczeni w walkach na gołe pięści, ale spotykają się w swoich właściwych sportach, właściwych formułach, czyli w formule K1. Wydaje mi się, że tutaj jednak faworytem będzie fighter z YNL Fight Club. Po pierwsze walczył u siebie, po drugie no jednak trochę lepsze wyniki. Faktem Szecówka był trochę zapomniany w pewnym momencie. Jakby nowe życie dały mu walki na krwawym sporcie, no ale przede wszystkim dlatego, że szybko trwały te pojedynki. No ale też w tych federacjach, w których walczył, w których zdobył ten tytuł mistrza Polski zawodowego w K1, to też takie mniej federacje znane, takie mniej prestiżowe. Tutaj jednak Mateusz od początku walczył w tych najbardziej prestiżowej federacji, czy to WAKO, czy no wiadomo, w tym najmocniejszych federacjach. Tak, ja się absolutnie z tym zgodzę, że pasy ICO czy WKSF to nie są jakieś wielkie osiągnięcia. No przypomnijmy. Znaczy PZKB przede wszystkim właśnie, to ja szukałem, w którym walczy Mateusz. No zobaczymy tak dokładnie jak to się... Przypomnijmy, żółte spodenki, kopeć, niebieskie Szecówka. Było ciekawe to pojedynku, ponieważ obydwoje też walczyli właśnie na gołe pięści. Również właśnie walczyłem na gołe pięści, dlatego tutaj akurat bardzo jakoś ciekawe to pojedynku też byłem z tego względu. No troszkę inaczej wygląda ta walka niż na przykład z Karolem Osiewickim, mówię tutaj o Mateuszu Kopciu. Jednak nie jest cały czas za podwójną gardą, nie czeka na kontry, raczej no, robi presję, stara się też zaczynać akcje ofensywne, stara się przyspieszać Kopeć, chociaż na razie odnoszę wrażenie, że czeka na odpowiedni moment, na jakąś lukę w obronie, a tych luk, jak pokazała przeszłość, no, w obronie Szecówki jest sporo. No to Łukasz przede wszystkim jest taki, ten chaotyczny ma taki styl widać, prawda? Trochę uliczny się tak, ale też jest taki przestraszony, jakby takie robi wrażenie delikatnie jeszcze przestraszonego, kiedy jest pod tą siatką, broni się tak, wyglądając jakby troszeczkę na bezradnego, zasłania się tak, teraz dźwigając nogę do góry oraz głowę sklając między rękami, pochylając do tej nogi, więc tutaj przestraszony tak się wydaje przed Mateuszem. No ale zobaczymy, osoba która ma nieszablonowy styl walki, często te ciosy zadaje nie wiadomo skąd, prawda, gdzieś tak nagle w dół spod pasa uderzy, nagle wchodzi czysto taki cios, bo człowiek go nie widzi, nie spodziewa się, tak mówię, nie są szablonowe, jak tradycyjnie zawsze inni przeciwnicy zadają te ciosy, no i mogą wchodzić, no i nieraz za poważnie nawet zranić. No trzeba powiedzieć też, że Kopeć ma to do siebie, że on wywiera presję, nie zadaje mnóstwa ciosów, ale wydaje się skuteczny tak, bardziej, no właśnie. Zdecydowanie bardziej jakość niż ilość. Tak. W tym wypadku liczba. Stara się, widzi gdzie bije, widzi gdzie wykańcza, prawda, to kopnięciem. Nie bije na ślepo. Tak, a widzimy zresztą nawet różnicę w gardzie, dosyć nisko ręce opuszczone u Szecówki, natomiast cały czas ostrożnie Mateusz Kopeć, tak. No, warunkami fizycznymi są podobni, ponieważ obydwoje mają 160 cm wzrostu, dlatego tutaj zasięg rąk pewnie też jest podobny. Więc to jakoś z tej strony na pewno ktoś większy nie ma tutaj przewagi zasięgu i żeby mógł bardziej punktować przeciwnika, trzymać na dystans. Ale to jest też ciekawe, że na razie Szecówka nie próbuje wchodzić do półdystansu, nie próbuje wywołać bijatyki. Powiedzmy szczerze, Mateusz Kopeć mu to umożliwia, ponieważ powoli podchodzi z wysoko uniesionymi rękami, ale nie ma zamiaru wystrzeliwać się zbyt szybko Łukasz Szecówka. Wysoko uniesiona też broda Szecówki, kiedy Mateusz wchodzi do niego atakiem, ten jakby ucieka tą głową do tyłu, to też nie jest zbyt dobre, ponieważ odsłania tą brodę. Mateusz wtedy od razu jakimś sierpem czy innym ciosem strzela i trafia ten cios. Też widzieliśmy, że low kick zrobił dosyć spore wrażenie na Szecówce. Ja nie wiem, czy to nie jest jakaś wskazówka na kolejne rundy dla zawodnika Kamila Janela. No na pewno Mateusz jest też pięściarsko tutaj lepszy, mimo że wywodzi się z kickboxingu z K1, to bardzo dobrze operuje tymi rękoma. No chyba też stąd ta decyzja u niego, żeby wystartować w turnieju Gromda oraz potem w tym extra fajcie w Gromdzie. Zaczynamy drugą rundę. Łukasz Szecówka na niebiesko, na błękitno dokładnie, natomiast Mateusz Kopeć na żółto. I początek rundy znowu Mateusz Kopeć w natarciu.
dwa ciosy rękoma. Brakuje na razie wykończenia takiego jeszcze tą nogą, ale cały czas umiejętnie spycha tutaj Łukasza do tyłu. Też pojawił się prawy hak pod łokieć. Jest low kick! Tak, robi to wrażenie na pewno na szecówce. Tak, właśnie bardzo słuszne spostrzeżenie, że trzeba okupywać właśnie tą wykroczną nogę tutaj Łukasza, ponieważ bardzo się z bólu, jakby tak słaniał się z bólu, kiedy otrzymał to kopnięcie. I chyba Mateusz jakby słyszał tutaj Ciebie i zaczyna wykonywać dobrze taktykę. No myślę, że też z narożnika takie podpowiedzi płyną, ponieważ na pewno jak jest dobry trener, to też to wypatrzył, więc na pewno wdrożył to, poprosił, no pokazali Mateuszowi to wdrożyć. Też trudno nie odnieść wrażenia, że kopeć się też rozkręca powoli. Już w drugiej rundzie bardziej śmiałe te ataki. Trafił na tułów pod łokieć i szecówce od razu opadła ręka. No ale mimo wszystko Łukasz, mimo że jest taki, wydaje mi się taki nieskoordynowany, mimo że takie te właśnie ciosy są jego takie nieszablonowe, właśnie są takie nieszablonowe, no wytrzymuje to i te ciosy i natarcia tego kopcia, przerywa je czasami. Nie widać, żeby był też jakiś kryzysie wielki, mimo iż wydaje mi się, że technicznie odstępuje tutaj od Mateusza. No to sporo nawet. Przypomnijmy, że jest to kategoria do 91 kg. A szecówka rywalizował i do 71, i do okolic 80. Także no tutaj dosyć mocny przyrost masy u zawodnika z Koziegłów. I też musimy przypomnieć, to jest co-main event, a więc przedostatnia walka dzisiejszej gali MMA Silesian i no na razie całkiem przyjemnie się to ogląda. Tak. Dwa zupełnie różne style. Patrzę jak po osiągnięciach samych nawet takie zawodnicy posiadają, to już zapowiadało się, że dosyć dobra walka, no dlatego dali jako przedostatnią walkę tej dzisiejszej gali. Na pewno warta tej pozycji. Absolutnie widać różnicę, jeśli chodzi o wyszkolenie techniczne, natomiast też należy docenić charakter u szecówki, że no, nie daje się ustrzelić. No ale to tak mówię, nie widać u niego jakiegoś takiego kryzysu, żeby było Nie, naprawdę absolutnie. ciężkiej sytuacji. Przyjmuje może te kopnięcia czy więcej tych ciosów, ale tam jeszcze widział walkę, czasami odchylenie zrobi. Na tą wysoką gardę przyjmuje ciosy kopcia. Myślę, że kopeć powinien bardziej poszukać wtedy tych ciosów na dół, ponieważ bardzo wysoką gardę trzyma Łukasz. No już końcówka rundy numer 2. Cały czas to wygląda podobnie. Już teraz całkowicie otworzył się kopeć. Cały czas od samego początku, od pierwszej sekundy tej walki nadaje tempo, ale teraz już więcej ciosów, więcej akcji ofensywnych. Nie czeka za podwójną gardą na ruch rywala. To mi się wydaje, że Łukasz tak przynajmniej wygląda, mi się wydaje, jakby chciał po prostu tą walkę chciał odbębnić, żeby się już skończyła. Nie przejawia to jakichś takich chęci przełamania Mateusza, czy na przykład wejścia w akcję, spróbowania jeszcze odmienić losy tej walki. Na razie cały czas jest spychany, tylko się broni, mało odpowiada, no ale wiadomo, trzeba uważać cały czas, Mateusz musi być przygotowany, że jeden cios wyszczelony nawet na ślepo, kiedy będzie Łukasz atakowany, może trafić celu na brodę czysto i może nagle odwrócić losy walki. No też trzeba powiedzieć, że trzeba przyznać prawdę. Tutaj się robi powoli szkoła przetrwania, byle dociągnąć do decyzji Do końca. I do widzenia. Tak, ale przy kategorii wagowej 91 kg jednak jest czym uderzyć i naprawdę każdy cios waży. Więc tutaj nigdy nie lekceważyłbym żadnego zawodnika. No jeżeli chodzi o właśnie takie skakanie między wagami, no sam też o tym wiem, ponieważ też w turnieju Gromda walczyłem z zawodnikami po 110 kg, po 90, po 96. No i faktycznie takie skakanie no jest niby ciężkie nagle ze względu warunków fizycznych zawodnika, ale jak ktoś tak potrafi, to nie ma odczucia jakiegoś wielkiego w stracie kondycji, bo tak mówię, same wiem o tym. No zobaczymy, jak będzie akcja nam wyglądała w trzeciej odsłonie ostatniej tego pojedynku. Przypominam, co-main event gali Silesian MMA 3 w Mysłowicach i teraz kopeć się trafił szerokim prawym, odsłonił się tam szecówka, dobrze wstrzelił się zawodnik z JNL Fight Club. Tak, zaczął Mateusz tę rundę tak troszeczkę schematycznie, cały czas tylko lewy, prawy, ale jednak zrobił, za chwilę znalazł tego prawego krzyżowego i trafił. Teraz widzę cały czas, ponawia tą akcję, widzi, że jest tam luka, nisko ręce uniesione Łukasza szecówki, powodują, że no jest tam gdzie ulokować ten cios krzyżowy. No i Mateusz umiejętnie, widzę tutaj, szuka tego ciosu.
Tak, ale też znajdą się haki na tułów i trafia ciosami na korpus zawodnik gospodarzy. Kolejny tutaj właśnie na wykroczną nogę Łukasza. Widać, że już troszeczkę coraz bardziej ta noga jest obolała, zwłaszcza teraz widać podniósł już nogę do bloku, czyli gdzieś musi odczuwać, że gdy to kopnięcie wchodzi czysto, to już boli. Jeszcze pół trzeciej rundy przed nami. Teraz, no właśnie, co to było? Próba wycięcia czy low kick wewnętrzny? No właśnie tak ciężko powiedzieć, jak to wyglądało, wiem tylko, że stracił równowagę Łukasz Szecówka, co prawda nie padł, ale sam nie zobaczyłem dokładnie, co to mogło być za technika. Piękny teraz prawy na dół przez Mateusza, wykonany w stronę na Łukasza. No właśnie, i to też mimo nisko opuszczonej gardy Szecówki i tak stara się bić na dół Mateusz Kopeć, czyli widać, że jest to ewidentnie wyćwiczone na treningach. No mało jest tych ciosów, ale faktycznie kiedy już są, to już na razie dochodzą celu. Czyli może też być tak, że bije na górę Mateusz cały czas, kiedy te ręce, mimo że ma się tak nisko, chociaż troszeczkę się wyżej znajdują, to wtedy mocnego haka na dół. No proszę, też próba Superman Puncha, zamknął przez moment na siatce Kopeć przeciwnika, cały czas Szecówka w grze, zebrał wewnętrznego low kicka. Zdecydowany atak ze strony Mateusza, tutaj już teraz pod tą siatką. Troszeczkę chaotycznie, nisko głową wpadł, no ale bardzo, bardzo mocny atak, wydłużony. No musi tylko uważać, jak tak nisko schodzi głową, żeby nie dostać jakiegoś przypadkowego kolana, ponieważ Łukasz, kiedy się broni, to tak wdźwiga kolano do góry, naprawdę można się w głupi sposób nadziać na takie kopnięcie i nagle, no wiadomo, nagle mieć kłopoty. No będziemy mieli przerwę jeszcze przed samą końcówką walki. Trafiła noga poniżej pasa. Tak, no oczywiście trzeba dać mu odpocząć, chociaż ten odpoczynek już niewiele mi się wydaje zda, zostało 10 sekund do końca walki, więc tutaj już chyba jest raczej przesądzone, że Mateusz przypieczętuje swoje zwycięstwo, ale dobrze się oglądało tę walkę, mimo wszystko tak mówię, no nie było widać, żeby Łukasz jakoś był zagrożony też jakoś mocno w tej walce, żeby miał jakieś kryzysy, no chociaż cały czas jednak zepchnięty do obrony pozwalał Mateuszowi wykonywać swój plan. Ale będziemy mieli decyzję. Decyzja raczej nie powinna być zaskoczeniem, raczej formalnością. No myślę tak. No to czekamy. Oczywiście nie mogło być inaczej, zasłużone zwycięstwo. Tak jak właśnie wspomniałeś, tylko przypieczętowanie całej walki werdyktem. Bardzo rozsądnie poprowadzona walka przez Mateusza Kopcia. Pierwsza runda, widać, że ewidentne rozpoznanie, czekał za podwójną gardą na odpowiedni moment, ale jak już zobaczył, że nie ma się czego bać ze strony Szecówki, to już troszkę bardziej się rozwinął i trzeba powiedzieć absolutnie zasłużone zwycięstwo.